idol boss insoy ninyal. Humana ato idol, humana ato ang complismin ato idol ang imong gipatanom idol nga 250 ka seedlings. Complismin idol. Okay na. Okay na dire. Tinarong ni atong ibuhat idol. Kay gipangunayan jud ako idol kay ikaw man idol man ikaw. Gusto na to idol nga ato ang gibuhat ato makita. Gusto na to idol nga atong gitanom nga seedlings mahimo siyang amahan ug inahan. Kay siya na po'y manghimo na pog mga anak. Ang kabukiran idol ato agi na siyang tamnan og mga kahoy kay dako kay gamit idol. Kay kung ang kabukiran atong tamnan og kahoy idol mamunga na siya nya ang mga bunga kanon na sa langgam nya iiti na sa laing lugar. Ang langgam idol dako kay nagkatabang nato sa pag-ayos sa naguba nga kinihan. Mutabang na natog tanom idol. Mo nang tamnan natog mga kahoy. Tamnan natog mga kahoy idol kay na sila'y kabatugan, na sila'y ana sila mangonsumo, ana sila mangaon. Na sila magsag, ana sila magpuyo. Nya ana sila mangaon. Namutabang sana nato og ayo. Mutabang sana nato og pananom. Mutabang sa nag-ayo sa naguba nga kiniyahan. Mao na idol, kay niingon man gud ang Ginoo idol, Tao. Tao. Ikaw mo'y labaw, sa tanan, sa dagway ug sa isip, Ikaw mo'y labaw sa tanang binuhat nako diri sa kalibutan. So ginlan ug manalan ko ikaw, Nga ang tanang binuhat nako diri sa kalibutan may kinabuhi ug walay kinabuhi. Ampingi ug alagari kay ang tanan adunay kapuslanan. Mao na idol, ato gina siyang gisunod kay ang mga sugilon sa labaw na itong makagagahom kay mintras buhi patas kalibutan ato agi nang kanang iyang iyang mga suginlan ug iyang mandar ato ginang buhaton. Og diril ta ko to idol. More power and God bless.